Nou bilten nouvel pour sa Zedi le 12 Mars. Bonswar. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Premye Minis Morisyen Navin Ramgoolam ek son madanm in organiz en dinen deta pour Prezidan Patrick Herminie ek son delegasyon yer swar. Sesel in ganny enformen ofisyelman ki son dosye kandidatir pour Mission Ruins of Venn's Town, Sans Souci, in ganny teknikman konplete e anrezistre pour evalyasyon konformeman avek prosedir Konvansyon Patrimwann Mondyal. Laliny aeryen Emirates pe repran son vol isi, menm si preski trwa kar vid, kot i pe donn priyorite bann vwayazer ki ti annan rezervasyon depi boner. Touzour dan bilten tanto, bomaten Lasanble Nasyonal in aprouv bidze Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman, osi byen ki pour FTC ek SRC. Trwa endividi in donn levidans an piblik devan Komisyon Lanket lo sa proze lotel Assomption ozordi. Nou aprezan lo bann detay sa bilten. Premye Minis Morisyen Navin Ramgoolam in felisit Prezidan Patrick Herminie pour son viktwar dan eleksyon an Oktob lannen pase. Premye Minis Ramgoolam in rekonnet sipor kontinyel ki Sesel in donn zot pour bokou lannen, sirtou dan batay ki konsern larsipel Chagos. In koz lo sitiasyon ki pe arive Mwayen Oryan. Lo kote Sesel, Prezidan Patrick Herminie in fer remark lo langaz, kiltir e leritaz ki le de pei i partaze. In osi rekonnet travay ki ansyen Prezidan Sir Seewoosagur Ramgoolam in fer pour levolisyon sa pep depi zot lendepandans. Le de dirizan ti pe koz kot en dinen ki Premye Minis Ramgoolam e son madanm in organize pour delegasyon Sesel. The unprecedented global turmoil triggered by the situation in the Middle East will have dire consequences, especially for our two countries. We heard today that we had run out of cooking oil, Mr. President, and we are glad we managed to send some to you. We express our common stand for a peaceful end to the crisis in the Middle East, calling for an immediate ceasefire and recourse to non-violent means of resolving disputes between states concerned. Mauritius and the Seychelles have always been on the right side of the law and consistently acted according to the rule of law. We have only international law and multinational organizations to fall back on, and have always favored the diplomatic avenue to resolve issues. We have always been respectful of the law and we always abide by it. From the moment of our arrival, we have been reminded of the natural affinity between our island nations, our shared history, our Creole heritage, and geographical proximity have created enduring bonds between our peoples, underscoring the depth of our connection. Ladies and gentlemen, tonight we acknowledge the remarkable progress Mauritius has achieved since independence. High levels of human development, sustained economic transformation, strong institutions, and a firm commitment to democracy and the rule of law reflect consistent leadership and national resolve. Independence was secured through resolve and sacrifice. Sir Seewoosagur Ramgoolam, the father of the nation, laid the foundations of modern Mauritius, and his legacy continues to shape the country's trajectory. It is notable that his son, Prime Minister Navinchandra Ramgoolam, now leads the nation, providing continuity and a clear focus on the well-being of the Mauritian people. An Zen sa lannen, Sesel ek Moris pou selebre 38 an depi ki nou de nasyon in etabli relasyon diplomatik. Sa pa zis en dat dan en liv listwar. I en rapel vivan ki nou bann zanset, nou kiltir, nou langaz ek nou valer in toultan mars ansanm. Nou relasyon in grandi lo fondasyon respe mityel, lo bann lyen istorik e kiltirel, lo nou proksimite zeografik ki'n pas dan zenerasyon e lo lafyerte ki nou partaze dan nou lidantite Kreol. Dan sa konteks, mon vizit isi i annan pour bi reafirm langazman Sesel pour travay ankor pli pros avek Moris, pour ranforsi sa lyen fraternel ki'n egziste bokou letan e ki kontinyen vin pli for de zour an zour. Sit Mission Ruins of Venn's Town in pas en lot letap dan zefor pour li ganny rekonnet lo nivo mondyal. Pandan en konferans lapres, Minis pour Tourizm e Kiltir, Amanda Bernstein, in anonse ki Sesel in ganny enformen ofisyelman ki son dosye kandidatir in ganny teknikman konplete e anrezistre pour evalyasyon konformeman avek prosedir Konvansyon Patrimwann Mondyal. Sa konfirmasyon i vedir ki dosye kandidatir ki Sesel in soumet avek UNESCO i anliny avek son legzizans teknik ek formel. Sa dosye i konpri plan zesyon, bann map balizaz bann sit, kad proteksyon ziristik ek bann dokimantasyon zistifikasyon. Kree apre labolisyon lesklavaz an 1835, Mission Ruins of Venn's Town ti vin en letablisman pour bann zanfan lesklav libere. Minis pour Tourizm ek Kiltir, Amanda Bernstein, in dir ki sa landrwa i reprezant rezilyans ek transformasyon depi lesklavaz ver laliberte e laparisyon en nouvo lidantite kiltirel ki'n kontribye bokou dan formasyon sosyete Kreol Seselwa. Sa lannen, i ganny estime ki plis ki 100 nominasyon potansyel i ganny prepare partou dan lemonn pour bann pei ki pe rod lenskripsyon pour zot bann sit patrimwann. Sepandan, selman bann nominasyon ki reisi pas verifikasyon teknik konplet ki ganny ofisyelman anrezistre e ganny permisyon pour avans ver letap evalyasyon pour bann konseye enternasyonal tel ki ICOMOS. Globalman selman, apepre 30 a 40 nominasyon ki ariv sa letap sak lannen. Par konsekans, Sesel in reisi zwenn sa group pei ki zot dosye nominasyon in satisfer bann standar teknik strik UNESCO. Nominasyon pou aprezan pas dan faz evalyasyon par bann lezot group konseye avan ki i finalman ganny konsidere par Komite Patrimwann Mondyal. Sa lannen i fer apepre 15 an depi ki Minister Kiltir in konmans travay lo sa dosye. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Lar ek Leritaz Nasyonal, Cecil Kaliby, i dir ki lenvestisman pour sa proze in vin dan plizyer form. I pa zis en konponan finansyel, i osi en konponan nou staff ki'n la, ki'n donn zot lekspertiz. Nou'n osi benefisye avek bann sipor avek UNESCO. Nou ti ganny en grant 29 000 dolar. E sa in ed nou osi pour ganny sipor teknik, bann teknisyen ki'n gid nou dan nou preparasyon bann dosye. Nou'n osi ganny sipor teknik atraver African World Heritage Fund ki'n ed nou en kantite pour bouz sa dosye devan. Mon krwar pli gran resours ki nou'n servi se nou bann teknisyen lokal ki'n vreman pous sa dosye devan. Direkter Egzekitif Konsey Resours Leritaz Sesel, Benjamin Rose, i donn detay lo lot letap sa prosesis. I annan tim ICOMOS, International Council for Monuments and Sites, ki pou bezwen desann e fer evalyasyon. I en lorganizasyon endepandan, e i neseser ki fer evalyasyon akoz li i investigate pour vwar si sa ki nou mete dan dosye i vreman vre, par koz ek bann diferan partner ki nou'n deza koz avek, double check nou bann lenformasyon ki annan, e vwar site li menm si i lo sa nivo pour li kapab. Si vre i annan sa ki nou apel sa OUV, Outstanding Universal Value, ki fer son valer pour vin en dosye patrimwann mondyal. Apre sa, ler zot in fini fer zot evalyasyon ki sa i tonm apre either July, September, dan Novanm la, zot revini pour donn nou en evalyasyon zot rapor ki la zot dir nou kwa ki zot rekomande, kwa ki manke, kwa ki nou bezwen aranze. E ant Novanm, nou annan pour fer sa ziska Desanm, ki Fevriye 2027, nou dosye in vini bezwen fini pare pour nou kapab reanvoy kot UNESCO, e i zis an July next year ki la nou bezwen retourn kot gran komite, kot i annan 21 manm ki ziz ou dosye pour kapab gete si finalman nou'n pase pour lenskripsyon pour Mission Ruins of Venn's Town vin en patrimwann mondyal. Minis Bernstein i dir ki menm si desizyon final i reste avek Komite Patrimwann Mondyal, ozordi son minister i selebre en progre ki annan bokou signifikasyon. I dir ki listwar Mission Ruins of Venn's Town pa zis en parti listwar nasyonal, me i osi form parti listwar imen, enskri atraver liberasyon, rezilyans e transformasyon kiltirel. En pasaze etranze ki'n kit Sesel bomaten abor en vol Emirates, i dir i ekspekte ki tou keksoz i mars byen e i ekspekte ariv se li aler parey ti'n planifye. Tandis ki en pasaze Seselwa ki'n retourn dan pei, i dir in pas dan plizyer sitiasyon kot son vol in retarde. Sa i vin apre ki sa laliny aeryen in rekomans fer en vol par zour isi, apre ki lespas aeryen dan rezyon Mwayen Oryan in ouver parsyelman. Ver 7h45 bomaten, en avyon Emirates ti apoze kot Airport Internasyonal Pointe Larue, kot dapre Biro Imigrasyon, ti annan selman 77 pasaze abor, dan en avyon ki annan kapasite pour pran omwen 400 dimoun. Sa i pa en sitiasyon normal akoz depi le 28 Fevriye, ler lager Iran ti konmanse, Emirates ti'n cancel plizyer son bann vol dan en kantite destinasyon pour rezon sekirite. I ti'n anfet repran son vol isi depi konmansman sa semenn, kot i pe fer en vol par zour, apre ki lespas aeryen dan rezyon Mwayen Oryan in reouver. Bann pasaze abor ti laplipar bann touris Eropeen. Parmi ti annan en vwayazer Seselwa, Lain Ali, sorti Langleter, ki'n vin isi pour vizit son fanmir. I dir in eksperyans en pe retar dan son vwayaz. Orizinalman, mon ti'n bookte mon pasaz 3 mwan davans. Mon ti sipoze kit UK, Birmingham, Mardi midi 40. So, bomaten mon ganny en mesaz dir mwan mon vol in anvoy pour 5h30 diswar. 5h30 mon al airport. Avan mon al airport osi, mon ganny en mesaz dir mwan pour dir mon connection flight in sanze. Orizinalman, mon ti sipoze travel Mardi pour ariv Sesel Merkredi bomaten, granmaten. Be dernyen email ki zot anvoy mwan, zot in sanz mon vol pour Zedi bomaten. Savedir mon annan en zournen la Dubai. So, letan mon ariv Dubai yer granmaten, zot in met mwan dan lotel. Apre, yer swar, nou kit lotel 11h30, al airport pour pran sa vol 2h40. Tou pasaze ti'n fini antre, avyon preski vid. Ben, nou pa ti kite, keler nou kite ankor, dan plis ki 1 er, nou asize dan avyon, pa konnen ki'n arive. Apre, thank God, nou take off. La nou'n land, alafen de fen nou'n arive, la mon byen fatige. E ler ou'n debarke, ki mannyer, konmsi ou ti war landrwa en pti pe tense, dan lager, ou ti war kekfwa leksplozyon or something like that? Not really, mon zis dan airport, al lotel ki nou ti al reste ladan, apepre 8 minit drive. Zis avan mon pran, yer swar avan nou al pran avyon, mon ti ganny en alert message, i dir pa vin obor, pran shelter, pa vin obor lafnet. Apre en 5 minit, i anvoye dir la i oke, sa apard sa mon pa'n tann ankor nanryen. La pa vwayaz konmela, ziska ler lager i fini la. Wi, mon bezwen tournen, mon bezwen tournen pour al travay. So I'm hoping ki letan mon tournen dan 3 semenn, keksoz in sanze, ki mon kapab ganny en straightforward flight. Pli boner avan sa vol ti arive, airport ti preski vid, kot ti annan bann pti group pasaze ki ti pe check-in detanzantan pour zot pran sa vol Emirates pour al Dubai, an Emira Arab Ini. Sa laliny aeryen ti pe donn priyorite bann vwayazer ki ti annan rezervasyon depi boner e ki enn fwa zot pe tranzit Dubai, zot annan en lot vol ki zot sipoze pran apre pour kontinyen zot vwayaz. En vwayazer Litwanyen ki'n vin an vakans isi avek son fanmir ek zanmi, i dir i pa ekspekte rankontre okenn difikilte pour retourn se li. At the beginning, it was some questions how we will come back, but later all things solved by the Emirates company. They provided all us change tickets, and everything works well. This is our day when we plan to come back. You did not try to get a flight that Air Seychelles was offering last week? We don't have flights to Warsaw from Seychelles, so we need to come back to Warsaw. And the flight from Seychelles, Air Seychelles, it was not convenient for us. Now you're going back home. Everything is okay? You are getting a connecting flight? Yeah, we have connecting flight in Dubai to Warsaw, and all the flights operating, so we expect to come back on time. Emirates ti apre kit Sesel ver 9h30 bomaten, kot abor sa avyon ti annan 104 pasaze. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman in demann en bidze 182 milyon 225 mil roupi. Sa bidze pou kouver sa trwa departman, savedir Departman Finans, Departman Planifikasyon Ekonomik e Departman Komers e Lenvestisman. Minis Pierre Laporte in pas an bref lo ki sa trwa departman i fer. Departman Finans i kontinyen avek son manda pour met an plas bann polisi fiskal e ekonomik pour ki i annan soutenabilite e stabilite dan devlopman sosyo-ekonomik nou pei. En alokasyon 76 milyon 290 mil roupi anba vot saler. Sa i en logmantasyon 4.8 milyon roupi konpare avek bidze revize 2025. E sa i ganny allocated prensipalman konm swit. Reentrodiksyon long service allowance, 636 mil roupi. Logmantasyon gratwite pour bann travayer ki lo en baz servis kontinyel, 195 mil roupi. Lenpak aplikasyon 13yenm mwan saler, 13yenm mwan lapey dan son totalite, 590 mil roupi. Lenpak bidze pour lannen antye 2026 pour bann nouvo rekritman ki'n ganny fer pandan lannen 2025, 9.1 milyon roupi. Departman Planifikasyon Nasyonal, Madanm Chair, sa departman in ganny en bidze 6 milyon 245 mil roupi pour 2026, ki reprezant en rediksyon 1.4 milyon roupi konpare avek bidze revize 2025. Departman Planifikasyon Ekonomik i kontinyen ek son manda pour planifye devlopman ekonomik pei e pour asire ki krwasans ekonomik i kontinyen e bann benefis devlopman i ganny distribye ekitableman anliny avek plan devlopman nasyonal. Lobzektif Departman Komers e Lenvestisman se kree sa platform e lanvironnman fasilitasyon komers e lenvestisman, negosyasyon lagreman komers e moderniz lalwa lye avek komers e lenvestisman pour fer sir ki Sesel i touzour reste byen plase pour realiz bann benefis ekonomik. Sa travay osi ouver laport ekonomik pour benefis sekter prive e piblik an zeneral. Minis Laporte in fer kler ki gouvernman pa pe anvizaze pran okenn mezir drastik ki pou afekte popilasyon konsernan sa sitiasyon lager Mwayen Oryan e ki rezerv deviz etranzer dan Labank Santral i pa la pour siport bidze. Sa de size i parmi plizyer ki manm ki'n demann kestyon lo la apre ki Minis Laporte ti'n fini prezant bidze son minister. Sitiasyon ki'n devlope an Mwayen Oryan, eski ou kapab enform Lasanble anliny avek ou manda pour asir stabilite dan pri, dan stabilite dan lekonomi osi sosyo-ekonomik, aspek nou pei, ki bann mezir ki departman pe konsider enplimante pour soulaz nasyon Seselwa avek okenn lefe negatif ki sa sitiasyon i kapab annan lo nou pei? Byensir, sa i pou enpak reveni e nou pou bezwen, as soon ki nou annan vizibilite lo ki lenpak pe arive, si neseser, gouvernman apre serten a revwar ki kote nou pou bezwen aziste bidze si neseser. I tro boner la, petet lager i kapab arete demen, i kapab kontinyen en an, depandan lo ki kantite ki lager i pou prolonze, nou ava retourn kot Lasanble Nasyonal, nou ava pran desizyon. Si fodre aziste, nou pou bezwen aziste. E nou pa anvizaze okenn mezir drastik ki pou afekte popilasyon, sa mon kapab asir zot. Me si pou annan mezir ki bezwen ganny pran an rezilta bes dan reveni, nou pou bezwen fer li. Eski sa ki nou pe al fer la, se servi rezerv pour sibvansyonn bidze, for budget support, pour pey de keksoz? Enn, sa heavy welfare budget, e dezyenmman, pour fer fas avek sa de kriz ki nou pe fer fas avek at the same time dan de nou lendistri prensipal, e coupled avek lefet ki napa okenn linisyativ dan bidze ki montre kote okenn FDI pou antre sa lannen. Rezerv pa finans nanryen li. Se bidze ki finanse. Si nou bezwen larzan pour fer keksoz, nou raise sa larzan swa atraver tax revenue, swa si nou napa tax revenue, nou raise bann treasury bill, treasury bond pour ganny larzan, ouswa nou borrow externally, parey nou fer. Ki nou fer ek rezerv, ler gouvernman i annan en roupi ki'n raise ek son bond, i al kot Labank Santral, i dir mon bezwen en pe foreign exchange pour mwan donn SEYPEC, pour mwan donn STC, ouswa pour pey mon det. Rezerv pa finans bidze, silvouple. Bidze i ganny finanse par son reveni avek borrowing. Par kont, rezerv i sa lasirans foreign currency ki ou annan, ki si gouvernman ouswa pei, sekter prive i bezwen, parey nou ete la, nou dan en kriz, nou bezwen enport plis ki labitid akoz touris pa pe vini, la nou ale nou plonz dan rezerv, nou ede. OK. Touzour konsernen avek bidze sa minister, Lasanble bomaten in osi aprouv bidze Komisyon Komers Zis, FTC, e Komisyon Reveni Sesel. Ombudsman George Robert in dekrir sa bidze 5,060,000 roupi ki'n gannyen konman tre sere, letan i ti pe reponn kestyon lo si serten desizyon administrativ ki gouvernman konmela in pran, si in konmans fer lanket dan bann alegasyon lo serten sa bann desizyon, i ti dir ki Ombudsman, pour lemoman, napa en lalwa anba ki i desarz son responsabilite. Zis bann manm US prezan ki'n vot an faver son bidze, bann manm LDS pa'n vote. Deba lo son bidze ti tar yer apremidi. We need to understand that the Ombudsman doesn't have an act at the moment, and this is something that the constitutional review that I'm currently reviewing looks into. That review actually is a systemic review. So it doesn't just look at the Ombudsman in isolation, it looks at the Ombudsman in the context of the Seychelles 1993 Constitution and the landscape for independent bodies and constitutional entities and their special relationship that they have with one another under this modern democracy that is rights-based. So this report will look at multiple facets of the Office of the Ombudsman, which will include human resources and the staff of the office. It does include how does the interaction between the Office of the Ombudsman and the public service orders and these various administrative setup that we currently have. Osi lo tar apremidi yer, ti annan deba lo bidze pour Komisyon Drwa Imen Sesel, en bidze 9.527 milyon roupi ki Chairman Komisyon Bernardin Renaud i dir napa bokou ki zot pou kapab fer avek. 26 manm in vot pour sa bidze, senk pa'n vote, me avan vot ti ankor annan kestyon lo alegasyon labi drwa imen. In annan, depi sanzman gouvernman, en seri dimoun ki'n perdi zot plas travay, oubyen serten ki'n ganny promosyon senpleman akoz zot ti siport en parti politik, oubyen zot in montre zot lapartenans a en parti politik e zot in ganny en plas travay. Eski, mon konnen dan zot manda pour zot investigate sa bann keksoz, eski zot in fer li, oubyen eski zot annan lentansyon regard dan sa bann ka, oubyen eski zot prefere ki sa bann dimoun i vin devan zot avan pour zot kapab fer en envestigasyon? Prezan mon pou al lo serten keksoz ki mon'n dir depi 93 ti devret an plas, pa'n an plas. E ozordi nou pe ganny sa bann sitiasyon akoz bann lenstitisyon devret an plas depi 93 pa'n an plas. Si Public Service Appeal Board ti fully functional, sa bann sitiasyon pa ti pou egziste. Si Biro Ombudsman ti fully functional, konman i devret ete dan nou Konstitisyon, mazorite sa bann problenm ki ou pe koze pa ti pou egziste. Si nou public service ti independently established depi dapre nou Konstitisyon 93, ti pou napa sa problenm. I form parti zot manda to monitor and also as far as possible, sey implement e try to enforce at least ki the basic rights of individuals i ganny respekte. But we've seen this in the past 5 years, and I do hope the next 5 years i pa ganny repete. Pour dir ki drwa endividi ouswa drwa dimoun, zot basic rights pa ganny infringe lo la. Pour en dimoun fer konplent, in ganny met deor dan son travay. Premye keksoz ki nou pou dir li, si en vyolasyon lalwa, nou pou regarde, al ankour, i sey ankour pour son claim civil case. Lot, si i annan en vyolasyon son lapwentman, se i pou al kot PSAB. Be la ou pou nonm li PSAB, i pa santi li konfortab akoz nou pa'n ekip PSAB pour fer sa kalite keksoz. E nou, si nou vyolasyon son drwa an sapit 3, anba sapit 3 nou Konstitisyon, wi, nou pou take it up, si zot vin kot nou. Komisyon Lanket lo sa proze lotel lo zil Assomption in kontinyen son travay ozordi. Premye dimoun pour donn levidans an piblik bomaten, sete Prezidan Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty, dan son kapasite konman Chairman Komite Lokal pour lorganizasyon konpetisyon FIFA Beach Soccer World Cup 2025. Parmi bann kestyon ki Ziz Mathilda Twomey-Woods ti demann Msye Chetty, ti konsern rol Assets Group dan sa levennman. Zis pour fer rapel, Assets Group i sa lakonpannyen ki pe konstri sa lotel lo Assomption. Msye Chetty ti fer resorti ki dapre sa ki i konnen, Assets Group ti form parti bann lakonpannyen ki ti sponsor sa konpetisyon. La i ti fer resorti ki dapre prosedir FIFA, sak sponsor i sipoze pey 250 000 dolar. How many sponsors were visibly displayed? If memory serves me right, I believe it was around five, because some of them were already FIFA's sponsors, original sponsors that they bring on board themselves. You knew about Nouvo Bank and you knew about Seiru. Were there any other sponsors that you knew about that who had contacted you directly for the sponsorship money? I'm trying to establish whether Assets came to you or went to... Okay. So Assets did not come to us at all. In fact, because of my role, I had access to a certain documentation where Asset signed directly with FIFA and the government. En lot kestyon ki Ziz Twomey-Woods ti demande ti konsern disab ki ti ganny retire lo Assomption e anmenn Mahé pour met dan Paradise Arena pour sa konpetisyon. There was a point that government took over certain aspects. The building part of it, they took over that. Okay. Despite the fact that we had appointed the contractor, they took over that. So do you know where the materials came from for the construction? I was informed it was, IDC sourced it, and if I'm not mistaken, from Assumption. Dapre levidans ki Msye Chetty in donnen, kou pour organiz sa konpetisyon FIFA Beach Soccer World Cup 2025 ti kout 13.9 milyon dolar, dan ki gouvernman ti envestir anviron 10 milyon dolar. Touzour kot i konsern travay sa komisyon lanket lo proze lotel Assomption bomaten, ti annan de lezot endividi ki ti vin donn levidans. Sa ti Direkter Zeneral pour Divizyon Salte, Ranforsman Lalwa e Permi ki ti koz lo sa lotorizasyon ki sa divizyon ti donnen pour agrandi sa airstrip lo Assomption, e sa ti swiv avek temwannyaz Sef Egzekitiv IDC lo lakantite vwayaz e dimoun ki'n al vizit sa zil ant 2023 a 2025. Parmi bann kestyon ki Ziz Mathilda Twomey-Woods ti anvi en pe plis leklersisman lo la, ti konsern lotorizasyon ki sa divizyon ti donnen pour ki sa airstrip lo Assomption i ganny agrandi. La, Direkter Zeneral Divizyon Salte, Ranforsisman Lalwa e Permi, Sharon Gerry, ti prezant Ziz Twomey avek lenformasyon ki annan lo rikord sa divizyon. Sa i akoz Madanm Gerry fek ganny apwente dan sa pozisyon mwan pase. When the application was made, was there an indication of what the length or the width of the runway was going to be? It was on the plan itself. Yes. Yes. And did anybody check whether that was complied with? It would have been the person assigned with the assessment. Do you know whether it was done? No, I do not. There's nothing on record that it was done. unfortunately. I'm assuming it should have been done because that's the only way then the conditions and the environment authorization would be issued with the conditions. Okay. So a thorough assessment would have been undertaken. But there is no record of it. Swivan sa, sete Sef Egzekitif IDC, Cyril Bonnelame, ki ti vin devan sa komisyon. Ziz Toomey-Woods ti demann Msye Bonnelame plis lenformasyon konsernan bann vwayaz pour al Assomption ant Fevriye 2023 a Oktob 2025. Dapre Msye Bonnelame, sete avyon IDC osi byen ki Zil Air ki ti fer sa bann vwayaz. E bann Qatari ti osi annan zot prop avyon prive. How often would you use IDC, sorry, Zil Air for passengers? It depends. Since I've been there, we've used twice. Okay. Early 2025 and then middle 2025. Okay. But that would very much depend on our commitment on, yes, the other charters. So then we fall back to Zil Air. Okay. In terms of the Qatari airplane, we know from Mr. Gary Albert that the flights went, it was the Qatari's personal aircraft that went there. Do you have the passenger manifest for that? No, I wouldn't have that. Who would have the manifest for that? I suppose they must have had given it to SCAA. They said they don't have it. They said IDC is the operator and IDC has it. No, we don't. I'll check. I'll check, but I am not aware that we have that. But I'll check if we have that and get back to you. En lot size ki Ziz Toomey-Woods ti kestyonn Msye Bonnelame lo la ti konsern permi pour retir disab lo zil Assomption. This was for a lot of sand. It was a 3,000 metric ton. For the beach soccer project. Beach soccer. And we understand that that volume of sand could not be found. Could not be found? Could not be found anywhere else on Mahé. When is it, could not be extracted or could not? No, that amount in such a short time, it could not be found anywhere else in Mahé. Ah, okay. This is why they requested from Assomption. Well, yes, and also because of the, and that's the saddest part, the finest sand. The quality. Yes, the quality. It was the best quality of the Seychelles. Apparently, yeah, that was best one. Yeah. So you know it was taken from a sand dune. No, that was the request then, and it was taken from the sand dune as well, yes. Bann prosedir sa komisyon lanket pou kontinyen demen apartir 9h30 bomaten. Lafors Defans Sesel in konfirmen ki bato naval Ameriken USS Canberra i aktyelman dan Por Victoria. I lo en vizit routin, prensipalman pour rezon istorik, kot i pe pran delo, manze ek karbiran. I pe osi sanz lekipaz. SDF in dir dan en kominike ki bann lotorite konserne in swiv tou protokol ek tyek neseser pour sa bato militer antre dan Por Victoria. I kit pei Merkredi prosen, le 18 Mars. Dan ankor en pti moman, zot a zwenn Henrico avek nouvel spor. Mersi pour ki'n swiv bilten la aswar. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.